Enne kui me selle videoga alustame, ma kohe ette juba vabandan ära, et siin ilmselt on palju tuult minu jutu vahele. Et antske juba ette andeks. Tere tulemast tagasi minu kanalile. Ma pean ilmselt veidi valjemalt rääkima, sest nagu te näete, siis seekord ei filmi ma mitte oma videot toas nagu tavaliselt. Vaid me oleme kolinud õue, minu kodu, kuidas seda siis nimetada, katuseterrassile. Ja nagu te juba tänases video pealkirjast nägite, siis täna avaldan ma teile, mida ma kindlasti tahan see suvi ära teha. Suve on jäänud veel täpselt 2 kuud, see on väga pikk aeg, kõige ilusam aeg üldse. Ja ma arvan, et selle aja peaks kasutama ära võimalikult efektiivselt. Igates, alustame lihtsalt selle videoga. Ma olen nii ammu lihtsalt istunud ja rääkinud teiega. Ja ma kohe ei oskagi siin kuidagi olla. Sest ma olen nii harjunud vlogima, millal ma üldse viimalt istusin ja rääkisin teiega. Ma tõesti ei mäleta seda. Igatahes 14 asja, mida ma selle suvel kindlasti teha tahan. Loodan, et te saate siit ka inspiratsiooni ise endale selleks suveks. Esiteks, ma tahan kindlasti minna selle suvel Eesti saarele. Sest teate, see on tegelikult päris häbiväärne, kui vähe olen ma käinud Eesti saartel. Nagu ma peaaegu ei olegi käinud. Ma arvas, et ma see aasta käisin maikuus esimest korda üle 13 aasta äkki Saaremaal. Ja ma ei ole kuskil mujal, ma olen ükskord naissaarega käinud. Ja kunagi ammu tegelikult olen Kihnus ka käinud, aga ma ei mäleta seda absoluutselt. Igatahes, see suvi ma tahan kindlasti minna saarele ja see on meil ka plaanitud, see on meil kava väetud, me lähme juuli lõpus Kihnu saarele ja seal tuleb üks väga tore trip meil. Nii et see on üks asi, mida ma kindlasti tahan ära teha. Teiseks, ma tahan käia väga palju ujumas sellel suvel veekogudes, sest et minu jaoks annab veekogus ujumine sükse hästi suure vabadustunde. Ah, see on lihtsalt nii relaxing ja nii hea, nagu täiesti nii hea. Ma olen tidas kasvanud ka mereärasenju, ehk siis minu jaoks on veekogu ja kõik see väga seotud suvega. Seal käimine, selle salamine ja kõik see. Kolmandaks ma tahan palju telkida looduses. Või noh, telkida me tegelikult magame autos, sest et ma ei tea, autos on kõige veidikene mugavam isegi, kui telgis sa ei pea sellega nii palju jändama, telgi kokku panek ja lahti panek võtab lihtsalt ulmeliselt kaua aega ja autos magamine on midagi mõnusam ja lihtsam. Nii et kindlasti seda tahaks palju teha. Üleüldsegi jällegi on ju lihtsalt looduses rohkem aega veeta, et me elame linnas ja suvel eriti sa väga ei taha nagu linnas nii palju olla, kui sa ise elad linnas. Ma mäletan, kui ma olin väike, siis ma suvel just tahtsin hästi palju linnas käia, sest ma elasin maal. Või noh, ma ei elan nagu selles mõttes maal, et mingi lehmade ja sigadega, aga ikkagi maal, linnast väljas, oma kodumajas, et siis ma tahtsin siit palju linnas käia, aga nüüd kui ma linnas elan, siis ma tahaks pigem just loodusesse rohkem minna suve. Neljandaks ma tahan olla kindlasti väga aktiivne, käia hommikuti jalutamas edasi, nagu ma siiani olen peaaegu igapäev seda teinud. Ja teha palju trenni, et ei kaotaks ise ennast ära siin vahepeal, et seda kindlasti. Viiendaks ma olen kirjutanud, et ma tahan kindlasti puhata. Seda olen ma tegelikult juba kuu aega teinud ka alates sellest, kui mul kool läbi sai, siis ma olengi ainult puhanud põhimõtteliselt. Aga ma tunnen, et see ülikool ikkagi on väga-väga raske ja ülikooli ajal ma teen nagu nii palju asju korraga kuidagi, et seda puhkust on mulle nii väga vaja ja ma juba tunnen, et see kuu aega mulle nii hästi mõjunud ja nüüd kui ma 2 kuud veel puhkan, siis ma kujutan ette, et ma olen ikka väga puhanud ja ma olen ikka väga valmis seda viimast ülikooli aastat ette võtma. Kuuendaks ma tahan kindlasti käia oma vanema juures maal,
sinna ma eelmine suvi, isegi võib-olla üleeelmine suvi ei jõudnudki. Et mu vanaema elab ülimõnusas kohas, mis on täpselt jõe ääres, niimoodi, et tal on maja ja siis lähed kõni kaks sammu ja on jõgi ja see on täitsa eraldatud. See on looduses, see on nagu ülimalt äge koht. Nagu kui palju selliseid üldse maailmas leidub, väga vähe. Sinna tahan ka kindlasti jõuda. 2 kuud on veel aega ja me võtame selle kindlasti ette. 7. Tahan veeta rohkem aega oma perega. Ülikooli ajal jällegi on raskem leida aega, et kokku saada ja lihtsalt bondida rohkem. Et seda kindlasti õnneks siiani on mul see ka päris hästi õnnestunud, päris palju olen ma kokku saanud. Ja ka järgmisel nädalal on mitu asja meil koos plaanis. Et ja kõik, mis ma siia kirjan on pannud, tegelikult kõikid enda nimel ma ka hetkel töötan. Ja need on mul kavas, need on ülirealistlikud punktid. Et ma ei pane endale mingi ebarealistlikke ootusi. 8. Ma tulen kindlasti mõelda oma lõputöö idee välja. Et nagu te teate, siis ma lähen nüüd... Nagu te teate, siis nüüd mul hakkab 3. aasta ülikoolis. Ehk siis on aeg hakata kohe tegema juba oma bakalaureuse lõputööd. Kes ei tea, ma ütlen siia vahele. Ma õpin ajakirjandust BFMis. Igatahes midagi siis ajakirjandusega seoses ma pean oma lõputööks tegema. Mingid väikesed suunad, ideed on peas, aga mul ei ole mitte midagi kindlat ja ma lihtsalt pean hakkama läbi lappama eelmiste aastate töid ja mõtlema, mida ma ise teha tahan, mis mind huvitab. Ja see on mul üks suve suurimatest eesmärkidest, mida ma tahan kindlasti saavutada. Mõelda kindel lõputöö teema välja. Sest see on väga suur asi. 9. Ma tahan kindlasti minna kuskile kontserdile, sest et ma ei tea, suvi ja kontsert, see kuidagi see läheb nii hästi kokku. Talvel ma ei ole nendest asjadest nii väga huvitatud, aga suvi ja kontsert, see on lihtsalt best feeling. Ma lihtsalt tahangi, ma isegi võibolla ei tahagi kuskile festivalile minna, ma ei olegi kusjuures, ma olen ainult ühel festivalil oma elus käinud ja ma ei ole nii väga vist festivali inimene. Vahepeal vaatan küll mingid instastoorisid, et tegelikult oleks äge minna või oleks äge olnud käia seal, aga samas ma ei tea, kas ma viitsiksin niimoodi mitu päeva kuskil pidu panna. Ma olen pigem rahulikum inimene kodus, aga samas ma olen täiesti kindel, need on väga ägedad kohad ka. Aga eks paistab, kuskil kontsertile ma tahan kindlasti minna. 10. Ma tahan kindlasti oma praktika asjad korda ajada. Nagu te teate, või võibolla mõni ei tea ka, siis ma olen töötanud 10 kuud või oota, kaua ma olin? Jah, 10 kuud töötasin elu 24. Ja aga ma ei töötanud seal nagu praktika korras, et ma lihtsalt läksingi sinna täitsa nagu tööle. See oli juba aastaga tagasi, kui ma sealt ära tulin ja tegelikult on mul tänu sellele töökogemusele praktika tehtud, aga ma lihtsalt pean mingi räige paperimajandust ajama, et seda praktikana endal kirja panna sinna koolisüsteemi. Ehk siis see on mul ka võetud selle aasta eesmärgiks või selle suve eesmärgiks, et ma pean oma praktika asjad korda ajama. 11. Ma tahan korraliku pidu maha panna, võida kus, võibolla tahaks siis Telliskivisse minna. 3 aastat tagasi ma mäletan, ma käisin päris palju Telliskivi pidudel, et võibolla siis seal mingi korralik pidu maha panna. Nagu te teate, ma ei käi väga palju pidudel, aga lihtsalt ühe peo tahaks ikka suve jooksul maha panna. 12. Mul on suve lõpus sünnipäev, 25. augustil ma saan 21. Ja ma väga tahaksin midagi ägedat teha ma sünnipäeval. Ma ei tea, mis äge on. Minu jaoks oleks äge ka see, kui ma läheksime Kasperiga 2 klassi lihtsalt kuskile, ma ei tea, kus just spaasse. Ma arvan, et siis on ilusid ilmad, tavaliselt on. Et spaasse võib-olla mitte, kui uues on ilus ilm. Aga kui on kule ilm, siis miks mitte minna näiteks spaasse lihtsalt 2 klassi tähistama. Või siis, ma ei tea, midagi ägedat, midagi teistmoodi tahaks teha. Mul on nii ägedal ajal sünnipäev ka, et ma mingit otsest pidu nagu ei korraldaks. Kui ma 18 sain, siis ma tegin väga suure peo.
see oli nüüd juba 3 aastat tagasi reaalselt. Me olime just Kasperiga kohtunud siis, kus juures. Midagi ägedat ikka tõnks teha, kas siis sõpradega või siis Kasperiga kahekesi ja perega ka nagu loomulikult. Et nendega ei ole ükski aasta midagi, mingi tähistamist vahele jäänud. 16. Ma tahaks räigelt minna loomaaeda. Teate, kui väga ma tahaks minna loomaaeda? Ma ütlen teile, ma räägin teile ühe loo. Alates sellest, kui ma sain 1-aastaseks, kuni selleni, kui ma sain äkki 18, me käisime absoluutselt iga minu sünnipäev, 25 august, me käisime perega loomaaias. Kogu aeg, lihtsalt iga sünnipäev käisime perega loomaaias. See oli traditsioon. Ja miks see traditsioonis kujunes, oli sellepärast, et 25. augustil on ka loomaaia sünnipäev, nagu minulgi. Ehk siis see kuidagi oli nii tore traditsioon, aga kui ma kodust välja kvalisin, siis on traditsioon kuidagi läks ära. Aga jah, loomaaeda tahaks minna. Ma ei tea, kas just oma sünnipäeval, aga millalgi kindlasti. Mul lihtsalt meeldib loomaaias käia. See on kuidagi rahustav. Ja viimaseks, 14. ma tahan minna ka oma sõbrannadega matkama. Meil see on plaanid võetud. Kuskile tahaks minna telki lihtsalt magama, siis matkata natukene looduses Eestis ja lihtsalt sõike kvaliteet aega oma sõbrantsidega. Aga selline oligi siis tänane video, natukene teissugune. Ma loodan, et sa said ka siit mingid kasulike tegevusi või kasulike mõtteid, mida ka enda suvega ette võtta, et see lihtsalt jälle mööda ei läheks ja me hiljem ei kahetseks, et midagi tegemata. Täiega soovitan mingid asjad kirja panna endale märkmikusse ja lihtsalt nautige suve palju, mille ikka seda suve siin antud on. Naudime seda kuumalainet, ärme virise, lihtsalt veetke uues aega, varsti tuleb jälle külmalaine, varsti on jälle -20 kraadi. Naudime lihtsalt seda. Ja kui meil juba see troopika siia Eestisse on toodud, siis miks mitte võtta sellest viimast. Kui sulle meeldis see video, sa said siit endale kasulike tegevusi, siis võtta selle videolle like. Ja et sa ei magaks ka minu järgmist videot maha, siis vajutasin all subscribe nuppu ja kohtume jälle järgmises videos. Tšau!